IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panagyaman dagiti Manalon, gapu ta nakatulong tinapigsa nga buyat itodo, gapu kini Bagyo Kiyapo. Makatulong ngamin dahito itinda panagreep di pagay, gapu ta makumanayan iti danom nga nabatbati kadagiti kataltalunan. Iti agdama, agapuran ti panagpareep di duma nga nadunumanan iti bangkag na. Nakatulong pa dahito iti imunang nirep nga pagay, gapu ta agapuran metten ti panagdakkel da. Kuna ti Provincial Agriculture Office, dakil apan at itodo, gabot na nakamaynos iti paggastusan, dagiti mandarong usar laeng iti water pump, iti agdama, at dapelan iti saan nga makatalon, gabot taom iti nakasagana nga bunubon, nga inda iraep. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.